Ei! É modi gó, mo ki stadu pa la? Tudu trankuilu? Antis N kre pergunta-u, bu ten swag? Bu ten stilu ô nau? Aah, nton poi Power Swag, ka si? A sériu? I bu sabia ma Power Swag sa ta ben faze 10 anu na merkadu? Izatamenti, 10 anu ta liga juventudi i ta da más liberdadi pa jovens. I nes komemorason es lansa novu logotipu ki es ta traze tanbê novu slogan i novu konseitu pa es nova jerason. Izatu, es krê fla-u ma kel-li é bu ténpu, bu ténpu di vense, bu ténpu di konkista, sen medu, ka sen limiti. I bu ten ki ten forsa pa bu konsigi alkansa bus objetivus. I pa kel ki N odja, Power Swag krê sta djuntu ku jóven pa enkoraja jóven nisu. N ta ben gósi faze riason a vídiu ki es lansa di promoson di es novu konseitu. Nu ta ben akonpanha djuntu i faze riason i sabe kuzê rialmenti ki es krê pa jóvens. Let's go! Este é o teu tempo, kel-li é bu ténpu. Lógu na inísiu kel lema fórti. Kel-li é bu ténpu, bro. Bu ténpu é gósi, agóra na purtugês. És tu ki disidi, bo ki ta disidi. É bo ki ta disidi kuandu, momentu. É midjor ser agora, dja nu tinha fladu sobri isu. Bo ki ta disidi kenha ki bu kre ser. Abo, dja bu sabe kuzê ki bu kre ser? Dja bu sabe? Inda nau? Nton, ba ta disidi. Kuzê ki bu ta faze? Bo ki ta disidi tanbê kuzê ki bu ta faze. Não ten tenpu di estar di brasu kruzadu. Yo, bro, bu ka ten tenpu di kruza brasu, nha bro. Kruza brasu óra ki bu ta poi kel swag pa bu tra kel txada fotu. Ou nau? Yeah! É tenpu di star di brasu nu ar. Tenpu di poi brasu pa altura i mostra kel power. Agara vida. Yo, pega na vida, yo. Pega, é kel é bu mumentu. O futuru Kumesa agora Futuru ta kumesa gosi yo Ken ki fla-u ma ta kumesa manhan? Manhan ka izisti yo Oji É tenpu di salvar o mundu Realmenti nos tudu ten es mison Di salva mundu Di faze-l un lugar midjor Vivi nha brau, vivi Da spirienti la bu vivi Ô nau, respira, suri, faze kuzas ki bu ta xinti ben, faze algen ben. Ya, vive, vive filis. Sen filtru yo, filtru so si for kel novu ki Pau Swag lansa na Instagram, Buzz Off. Dja uza? Ya, kel la pode uza. Ma yo, vive sen filtru. Sen medu, bro, medu ka meste. Medu, medu di kenha? Medu di kuzê? Bro. Txeka patron di zona la, buzz off. Ah, bom pintura também. Salva de palma pa es artista, Sams. Gostei. Sem vergonha, eu. Vergonha de quem? Eu, mi gosto de vergonhoso às vezes, é tímido, mas gosto sem vergonha. Sem nada a perder. Kuzê ku ten di perde? Nada ku ten di perde, nada. Ka bu pensa na perde, pensa na vitória, pensa na luta pa bu ganha, pa bu vense. Ok y kualker tropesu di vida ser forti rizilienti pa bu supera oh kela dja pasa kuze ki kel fla li sin oh da pa tras olha o futuru di frenti odja futuru di frenti frenti a frenti ah orgulha-ti di ken és orgulha di bo mé orgulha di ken ki bo é ka bu ten medu Ka bu ten medu di nada. Pamodi si bu for kenha ki bo é, hã? Bu ta ganha sénpri. Tens sénpri a ganhar. Bu ta ganha sénpri ao ku ser kenha ki bo é. Ok? Vive pa bo. Vive sendu kenha ki bo é. Este é o teu tempo. Ta volta ripiti ma kel é bu tempo, nha kasi. Yeah! Vive com power. Ah. Yeah, mostra o teu swag. Bro, kel li ki é logotipo Power Swag. Quem tem swag tem tudo, si ki es ta fla. Nton, dja bu ten swag, dja bu ten tudo, da spirienti. Yeah. Buzz off. Sena fika cool. N ka sai si nhos gosta di es novu designer. É un design ki ten un ligason, né, di P ku S, kel sigla. Tanbe acho ki pa brevi ta sai un múzika pa kel ki N ten noson di un post ki es poi ki ta ben ku nomi Nu Ten Power y N ta riska fla ma é ses fake sta la, ate purki kel tanbe kel múzika li, kel instrumental foi trabadjadu pa maltas di 4 Music y maltas ta faze txeu trabadju bunitu. Nu ta fika ta guarda kuzê ki sta pa ben más y nu ta pela Power Swag asin sta más pertu di jovens, suporta projetus di jovens ka ten txeu jovens brilhantis na Cabo Verde ki sta ta faze kontise y debe dadu más power pa faze más y faze kon ki otus tanbe sigi bons izenplus y bons kaminhus o nau? Y bo kal ki é kuza ki bu ta faze ki bu atxa ma debe ten un bon suporti? Pur trás ki si bu sabe bu ideia ki bu tene ki si bu dadu suporti ma bu ta konsigi vense ainda más. Dexa na komentáriu y nu ta kontra no prósimu vídiu. Fika dretu. Power. One love.